Jo, also ech kommen aus der Schoul, wéi ëmmer, da maachen ech mech fäerdeg an dann ginn ech léieren. An dann nom Léieren, jo, verbréngen ech nach meng Zäit, meeschtens mat menger beschter Frëndin. Jo, mer hunn ëmmer vill Spaass an jo, voilà. Also mir hunn do esou eng, esou e Gitter esou gesot an do vir gewinnt heescht dat Spill. Dat heescht déi Rondele mussen 4 an enger Rei sinn, diagonal, waagerecht an och horizontal. Jo an esou hu mer eis dann amuséiert. Jo also ech léiere gär mam Pol, well hien ass een, mat him kanns de léieren, net esou wéi aner Leit, déi dann een engem net nolauschteren a sou. Also mat him kann ee wierklech gutt léieren an ech sinn och ëmmer frou wann ech him ka hëllefe léieren an esou hoffen ech him, dass ech him kann hëllefen derbäi, och fir seng Schoul an dass seng Punkten och besser ginn oder scho besser sinn, mee dass se dann kënnen nach gutt ginn. Jo, also ech sinn dem Pol seng bescht Frëndin a mir kennen eis scho säit 9 Joer an ech sinn och frou, dass ech hien hunn a well hien hëlleft mer vill bei verschiddene Saachen och. Mir maachen also bal all Dag eppes zesummen an ech si frou, dass ech hien als beschte Kolleeg kann hunn. Dach, also heiansdo schon, mir hunn och heiansdo Sträit a sou, mee awer elo net oft. Mee ech sinn awer sou oder sou alt awer mäi beschte Kolleeg an awer kann ech hie leiden an ech si frou, dass ech hien hunn. Voilà, och heiansdo mol eng Kéier einfach e bëssi, sou gesot, relax e bëssen ze hunn an einfach e bëssi meng Fräizäit genéissen an net ëmmer elo, sou gesot, all Dag ëmmer wierklech pushen, pushen, pushen. Mee och mol einfach eng Kéier en Dag wierklech relax ze hunn, well ech an déi Deeg hunn ech schonn net esou vill. Jo, also deen hues de och schonn hei zum Laf hänken, well hie wëll och einfach dee Wee nogoen an hie wëll och dat nämmlecht maachen, wat och selbstverständlech ass. Mee ech hoffen, hie kënnt eng Kéier dee Wee no an voilà. Covid bedéngt sinn och eis Kombien Iwwer e Mount ze spéit komm. Net nëmmen, datt eis Jonge kee Kaart konnte fueren, well e ganz Koup Courssen ofgesot oder no hanne verluecht gi sinn. Mir hunn elo virun zwee Deeg déi nei Kombie kritt, wat se den Owend wollten hei dann och uprobéieren. Mee ehe mer déi nei Kombien uprobéieren, wollte mer awer nach vläicht e puer Wuert mat deenen eenzele Piloten, eisen Kartpilote schwätzen. Zoé, d'Bouwe ware fei mat der, se hunn Gentleman agéiert an dech als éischt an den Interview komme gelooss. Duerfir fänke mer dann mat dir un. Du hues natierlech den Nodeel, du kanns dech net wieren, wann se der dono Geschichten wëllen zielen hei, da muss de dat. Anescht reegele mat, bon, dat een ass däi Brudder, du gëss deens, Pol gëss och eens, da kréie mer dat schonn hin. Du bass schonn zwou Courssen elo am Kart dëst Joer gefuer. Déi zweet war bescher, besser wéi déi éischt, woubäi s de mat kenger esou richteg zefridde waars. Nee, also mat der éischter sinn ech guer net zefridden. Do sinn ech emol net an d'Finall B komm. An der zweeter war du besser. Ech sinn an d'Finall B komm, awer och Ech hunn d'Finall A duerch 3 Punkte verpasst, well ech déi éischt Course war net esou gutt gaangen, do sinn ech mol net an d'Finall B komm. Déi zweet Course war du besser, do sinn ech wéinst an d'Finall B komm, hunn d'Finall A duerch 3 Punkte verpasst, well ech déi éischt Course e klengen Accident hat an déi huet mech dann déi 3 Punkte kascht, wou et herno net duergaangen ass fir an d'Finall A. Mee an der Finall B war ech do Drëtte gestart an ech war och déi ganz Zäit Drëtte bliwwen, just Déi lescht, dee leschte 5 Tour huet een deen hannert mer war geduet e misst iwwert mech fueren an do war meng. Deen iwwermotivéiert war wahrscheinlech. Jo, en hat geduet et giff passen, mee et ass net duergaang an jo, do war meng Course a seng Course jo e bësse fir d'Kaz. Dat gehéiert leider zum Automobilsport derzou, et spillt eng Kéier engem an d'Quart, et spillt eng Kéier géint een, ech mengen et ass net fir de Kapp hänken ze loossen an dann virun ze fueren. Du hues Virun e puer Joer schonn eng Kéier dech probéiert aus dem Kart eraus ze beweegen. Do bass de Formel Renault zwee Liter gefuer am Test an bass dëst Joer erëm ënnerwee fir am méi eppes Grousses wéi de wéi de Kart. An zwar fiers de den ACL Slalomschampionnat mat. Do ass och schonn eng Course erof. Wéi war deng Formel-Erfarung deemools a wéi war deng Course elo erëm an engem Tourewon? Ma 2015 sinn ech jo zu Barcelona Formel Renault gefuer. Dat war eng mega Erfahrung. Ech sinn um Circuit zu Barcelona gefuer. Ech war zwee Joer virdrun Formel 1 dohinner kucke gaangen. Ech sinn do gefuer, ech war esou, Wow, do sutz ech virun zwee Joer, elo fueren ech hei op der Pist. Dat war einfach mega. An jo, elo virun puer Woche war ech da Slalom gefuer op der Gudja. An ech hat am Ufank e bëssen Angscht. Ech hat Angscht, dass do Keng Ahnung, dass déi aner vill besser wäre wéi ech, mee et huet sech awer herno erausgestallt, dass ech do awer och konnt vir mat bäi vir bäi matfueren an do hunn ech déi zwou Coursse gewonnen an. Dat heescht, du bass ganz vir mat bäigefuer? Jo. Richteg. Do steet elo déi nächst, deemnächst erëm eng Course un, wou s de och erëm ageschriwwe bass? Jo, ech sinn ageschriwwen an Du sinn och fiers do mat wéi engem Auto? Mat engem Honda Civic Type R Ok, dat ass jo awer schonn eppes, wat Jo, dat geet schon net schlecht. Geet net schlecht an ass awer nach wendeg fir ronderëm d'Slaloms-Pylonen u sech ze fueren. Däerf een net ze schnell, mee ech hat mech och déi éischt Manche schon eng Kéier gedréint, dat war net esou witzeg, Jo. wann ee sech mat engem Auto dréint. Du bass dat éischter vum Kart hier gewinnt, ne? Jo, do do kënnt engem dat net esou vir. Do konnt dat awer eng Kéier geschéien. Wéi ass dann elo, du bass jo am Fong geholl 3 verschidde Saache gefuer, haaptsächlech fiers de Kart, du hues jo ganz vill gemaach an och ganz vill erreecht. Vun Championnate gewonnen. Wéi s de vum Kart an de Formelwon geklomme bass, dat ass jo mat Sécherheet eng riseg Ëmstellung. An dat selwecht och elo, Mike, wou s de an e sougenannten Tourewon fuers. Wéi wéi fills de dat oder wéi gutt kanns de dech ëmstellen a wéi gutt kanns de vläicht dat eent op dat anert mathuele vum vum Fuergefill, vun vun der Astellung hier? Also beim Formelauto war et net eng mega grouss, also kee mega groussen Ënnerscheed war. De Fuerstil war bal den anescht, just muss ee ganz aneschters bremsen. Et muss een enke fest bremsen an dann direkt lassloossen. Beim Karting konnt een ëmmer erëm nobremsen an dat war am Ufank schwéier fir dat ze léieren. Mee esou vum Fahrverhale vum Auto war dat awer d'nämmlecht. Mee vum Auto, vum Stroossenauto war dat bëssen, jo fir Slalom ze fueren war dat méi schwéier, well den Auto net esou direkt ass. En huet wéinst den Amortisseuren ass dat, dat schwéngt da bësse méi an et ass net direkt wann s du lenks. Jo, ech ka mer virstellen, dass de Formelwon vläicht éischter un de Kart erukënnt, quitte dass en e bëssen anescht, méi grouss och ass, mee dass en awer éischter un de Formelwon erukënnt vum Fueren. D'Rieder sinn och do fräi, du sëtz fräi, wat am Tourewon jo awer e bësselchen anescht ass. Do sëtz de, has du keng Angscht, dass de esou ageengt wäers? Nee, et ass gaangen, also Ech hu mech elo net ageengt gefillt. Jo, bah, am Formelwon bass de wahrscheinlech méi ageengt vum Sëtzen hier, mee ebe well s de do am Fräie sëtz, kéint ech mer virstellen, dass de dann, wann s de den Tourewon ëmklëmms. Nee, et war, ech hunn dat elo awer net esou gefillt gehat, dass ech do Plaz, also mech ageengt fillen. Dat war elo, ech mengen dat. Wann s de elo moar dierfs enzwousch eng Stonn fueren, wat hëls de? Géif ech eng Kéier Indycar probéieren. Eng Kéier an Amerika probéieren, bei bei de Gilles fuere goen an da kucke wéi dat ass. Ok, dat has de mer gesot, dat häss de um Programm dëst Joer mat der Vakanz eventuell. Jo, also am September gi mer an Amerika an do huet de Gilles jo och vläit eng Course, also en huet ech mengen eng Course do. An da wollte mer kucken, wa mer an der Vakanz dohinner konnte kënne fléien, fir och eng Kéier kucken ze goen a vläit eng Kéier selwer fueren ze kënnen. Dat heescht, déi eng Kéier no Wahl probéiere goen, Jo. wat dann nach ëmmer eppes Neies wär, niewent Circuit, niewent Kaart, Formelwon an dann och Slalom, wat jo verschidden Dénger sinn, an dann no Wahl ass wahrscheinlech nach eng Kéier eppes extra. Jo, dat ass eppes aneschters. Ass mol just der ze wënschen, dass de dat mam Gilles hikriss, dass der dat do ënner Daach kritt. Hie schafft jo mol drun. Wat jo elo bei jidder ass, ech mengen du fiers net eleng an der Famill Kaart, du hues och däin Brudder, deen e bësse méi jonk nach ass wéi s du, dee Kaart fiert op der Pist. Wéi sidd der do mateneen? Kann do een deem anere virun hëllefen? Kënnt der iech austauschen? Well der jo awer zwou verschidde Kategorië fuert, kënnt der trotzdeem deem enge seng Erfarunge fir deen aneren mathuelen? Dat heescht, du probéiers eppes, du sees dem Finn, Dat ass näischt, vergiess et, oder hie probéiert eppes, seet, oh, do si mer op engem richtege Wee, probéier dat emol. Kann dat schaffen, och wann et zwou verschidde Kategorië sinn, oder sidd der do méi jiddwereen einfach op sech fixéiert a fir sech eleng? Also mär probéieren ëmmer esou ze kucken, wou deen ee méi schnell ass wéi deen aneren, an da gëtt deem aneren deem Tipps, wat hien do aneschters gemat huet, fir dass e méi schnell ass, an da kucke mer dat och um Computer an da vergläiche mer dat awer. Dat hëlleft awer scho vill fir Sou dass sech do am Fong och mateneen opbaut, wat jo och e Virdeel an deem Sënn ass. Dat hëlleft scho vill, wann een och esou matenee schwätze kann. An och wann een herno dann heem fiert, da kann een nach weider schwätzen, wat also vläit hëlleft. Kucke wann de Finn herno hei ass, ob hien eis dat selwecht zielt. Kann och vläit sinn, dass en dat net esou cool fënnt. Hie gesäit et vläicht aneschters wéi s du. Jo, kann och sinn. Ok, dann wënsch ech der bonne Chance Merci. fir déi nächst Course, wat jo dann de Slalom op der Goodyear ass. Hoffentlech mat Zuschauer, wéinstens e bësselchen Zuschauer, well dat ass jo awer dat wat et ausmécht am Sport, wann Leit do sinn, déi ganz Ambiance déi awer soss soss feelt. Elo just wat d'Zoé hei, dat huet eis verschidde Saache gezielt, mol kucken ob s eis dat och kanns confirméieren. Wat deng Courssen ugeet, has du bis elo den, dëst Joer has du Pech, Well s de en anere Championnat fiers wéi de Paul an d'Zoé, du fiers de Grand Est an do sinn d'Courssen am Frankräich an déi si bis elo Covid-bedéngt am Fong geholl allegueren bis elo nëmme verluecht, nach net ofgesot, mee just verluecht ginn. Du waars trotzdem awer schonn dëst Joer ënnerwee mat dengem Kart. Jo, well se verluet sinn, konnt mer jo keng Coursse fueren. Dofir si mer méi vill Traininge gefuer An do hu mer och vill Fortschrëtter gemaach. Well s de jo nach keng Coursse konns fueren, déi Strecke si jo zou, konns de och net op déi Strecken trainéiere goen. Dat heescht, du konns am Fong geholl haaptsächlech op heiheem trainéiere goen, respektiv op déi Strecken hei vir an der Belsch, déi op sinn, well am Frankräich war jo alles zou. Well mer jo net konnt Coursse fuer goen oder oder a Frankräich fuer goen, sinn ech mat menger Schwëster op Course gaangen an esou si mer ëmmer déi Weekend wou mer turnéiere gaange sinn, sinn ech och mat gaang an do koum mer och Heescht du hues fueren. am Fong geholl déi Courssen wou d'Zoé gefuer war, bass du matgaangen an fräien Training gefuer fir einfach awer an der Praxis dran ze sinn a fir kënnen All all Ronn déi s de am Kart sëtz, hëlleft der virun, och wann do vläicht net direkt op där Streck ass, wou herno d'Course ass. Mee ech mengen och deng Konkurrenz konnt jo och net dohinner trainéiere goen. Wéi ass deng Konkurrenz dëst Joer? Du bass jo an der Klass, fiers de d'selwecht Klass ewéi d'lescht Joer? Deng Géigner, sinn déi bliwwen? Hunn déi geännert? Hues du schonn eppes matkritt? Ech hunn nach näischt matkritt, well mer jo nach keng Course gefuer sinn an dofir, ech hoffen se sinn net esou gutt, dass ech ka vir matfueren an jo. Jo, dann ass et natierlech och schwéier fir ze soen, wann s de net weess wien derbei ass, fir ze soen wat s de da vum Championnat kanns erwaarden. Fir ze wanne fiert am Fong geholl jiddwereen, mee et ass jo awer och e bësselchen ofhängeg ween nach an dem Championnat ass. Wann s de deng Géigner kenns, kanns de vläicht heiansdo eng Course da besser besser andeelen. D'Zoé huet eis gesot, wann der esou ënnerwee sidd op engem Course-Weekend, giff der vill matenee schaffen. Dat heescht, du probéiers Saachen, déi s de him sees, hatt probéiert Saachen, déi dir seet. Ass dat richteg oder Schafft awer éischter jiddwereen e bësse méi fir sech, fir deem aneren ze soen, dass du denger grousser Schwëster wëlls soen, kuck, ech si méi séier wéi s du. Nee, dat ass scho richteg, wat meng Schwëster gesot huet. An jo, dat hëlleft eis ganz vill, wa mer matenee kucken, wéi d'Linne sinn a sou, wee méi schnell ass, dass mir eis hëllefen. An esou gi mer ëmmer méi schnell, also esou gi mer och oft méi schnell wéi d'Konkurrenz. Dat heescht, dir profitéiert am Fong geholl jiddweree vun deem aneren. Dir sidd zesummen als, als Ekipp, wou der iech eropschaukelt, wat jo u sech ganz, Ganz flott ass. Finn, och dir vill Chance an hoffentlech kanns de geschwënn deng éischt Course fueren. Dat ass nach méi dat wat mer dir mussen wënschen, dass dass et mol endlech ugeet, wéi dass de lo wierklech direkt. dat grousst Resultat hues, well wann et net ugeet am Frankräich, dann wäers du dëst Joer net vill ze fuere kréien. Jo. Paul, D'Zoé huet eis gesot, dat ass zwou Coursse gefuer, de Finn ass nach keng gefuer. Du häss der kënnen zwou fueren, hues awer nëmmen eng geschafft. Wéi ass déi éischt Course gelaf a wat war déi zweet Course lass? Jo, also déi éischt Course war eigentlech ganz gutt. Déi éischt Kéier fir do ze fueren. Mir sinn an d'B-Finall komm am drëtten Tour. Also ech hu 4 Plazen um Start gutt gemaach an dunn am drëtten Tour ass leider een a mech gerannt. Du si mer aneneen hänke bliwwen an dono mat een Tour Retard hunn ech mech nach an d'Top 14 esou an där Géigend positionéiert. Déi zweet Course, déi war eppes méi séier fäerdeg wéi déi éischt, gell? Jo, also ech hat donneschdes d'Mail vun der Schoul kritt, datt ech an Quarantän gesat gi si well Leit bei mir an der Klass positiv waren. An du war d'Course leider ganz schnell eriwwer an mir war haten eis schonn drop virbereet, mee jo. Jo, wann d'Mail eng hallef Stonn méi spéit komm wier, dann, esou wéi ech matkritt hu, wäert der ënnerwee gewiescht. Well du selwer hues jo Tester gemat gehat an du has du has jo guer näischt méi. An awer hues de missten Quarantän doheem bleiwen an d'Course doduerch verpasst, wat awer schued ass fir an deem Championnat, wann direkt eng Course feelt, well esou vill Coursse sinn et souwisou jo schonn net. Doduerch dass de déi Course verpasst hues, bon dee Weekend waars natierlech warscheinlech net immens gutt drop, kann ech mer virstellen, mee wéi hëls deng Motivatioun elo fir am Championnat virunzefueren, och mat enger Course Retard? Also ech ginn awer alles, well et ka jo nach ëmmer sinn, datt vläit een oder deen aner och eng Kéier ausfält, wat mär dann och e klenge Virdeel. Wat dir da giff an d'Kaarten zréckspillen, jo. Voilà, mee soss, ech war scho bëssi genervt, well dat awer e puer Punkte sinn, wou ech verléieren. Mee wann ech elo einfach No vir kucken an dann soen, komm ech packen dat, dann geet dat scho bestëmmt. Du hues jo och dëst Joer d'Klass gewiesselt, vun dohier ass et elo vläicht net grad esou dramatesch, well s de egal wéi dëst Joer jo muss profitéieren, fir dech mol do zurecht ze fannen, well ech mengen, du has mer gesot no der éischter Course, dat wär awer schonn eppes méi méi rau an en aneren Niveau wéi dat, wat s de bis elo gefuer bass. Wéi ass déi Ëmstellung da iwwerhaapt gelongen? Ma dat sinn schonn ganz aner Vitessen, dat heescht och an der Kéier ganz aner G-Kräften an esou. Dass mécht Spaass, also mécht vill méi Spaass, well et e bësse méi schnell ass. Dat ass jo kloer. Jo, also wann dat dëst Joer net sollt klappen, dann huelen ech dat einfach mol als Léierjoer an dann nächst Joer. Dat heescht, du hëls dat Bescht dran eraus, wat s de, wat s de kanns? An et soll jo och nach ëmmer Spaass maachen, och wann et en Zil do ass, mee et soll jo och nach ëmmer, nach ëmmer Spaass maachen. Paul, hoffe mer, dass deng nächst Course, déi drëtt, dass déi dann alles klappt an dass de dann vläicht en Top Ten mëss, wat jo schonn erstaunlech wär a gutt wär fir deng, fir deng éischt richteg Course, da loosse mer esou soen, dëst Joer an den an deem neie Championnat. Am Fong geholl wollte mer nach eng Foto vun iech maachen oder e puer Biller wou der an ärer neie Kombin hei beim Kaf stitt. Wann der da fäerdeg sidd mat ärem Gespills hei ronderëm, kënnt der iech vläicht bis dohinner stellen.